Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 23 tarík, 8 mac, 2024. War News TV torfóttun añí Hecem Rahaman. Hóboror surhí: Jet plane loi attack Naricangot, dezonor uore Mog bagir moot. RSO-r lorair híssare bodoli Mog bagir uore nozorbondi. 5 Agostor uldha statement Mog bagir. Hóboror kulasa. Gelle haliya RSO-r lorai ókkol soille Mongdur mazé, ze lorai ba niki Mog bagi loi military council loi soille Naricongor mazé, ziyán Mongdu townor Naricong asé, híyanor mazé Mog bagiye bota tuli dedde thaimor mazé military councilor jet plane ai beca beci attack ókkol goijjé. Ze attackor mazé Mog bagir moot beca beci óiye ar pablikor moot ó óiye. Yiántu gelle haliya ze lorai ba niki óiye, híbar mazé Mog bagi dozonor uore moot óiye de híyan military councilottú zanaiye. Mog bagiye yiántun hoek din lóti Ciddafara, Hañrifara, Monnifara, hínor mazé Mog bagiye beca beci attack ókkol gorí military councilor force ókkol báñgi suri luksan gorí Mog bagi góllil gái. Gelle haliya ze attack uggúa niki Naricongor mazé goijjé, híbar mazé dezonor uore Mog bagir moot ói ar beca beci gáil óiye. Ziyán niki Ciddafara, Monnifara asé, héçe yó beca beci Mog bagi góli táikkil, héntu yó Mog bagi beggúlun bair ói giyói de híyan zana giyé. Ze lorai ba niki beca beci zobordos solonor zoriya Mog bagi Ciddafara, Monnifara, Hañrifara, e zaga hínottún Mog bagi saf clear fatol ói giyói de híyan military councilottú zanaiye. Yiántun 5 Agostor mazé ze mamala gín goijjé, Rohingya koumor uore kotala kutuli ar Rohingyar gura fuain ókkol beca beci Mog bagiye mari félail. Zibár mazé Mog bagi beca beci kúci háñci gorí ar beca beci Rohingyare bair gorí di faijjé de híyanolla bóli Mog bagiye beca beci kúci goijjíl. Yiántu gelle haliya lóti, aziya lóti ze lorai ba niki Mog bagir loi military council loi soille, híbar mazé Mog bagir beca beci moot ói, pablik ó beca beci gáil óiye de híyan zana giyé. RSO-r lorair híssare bodole Mog bagir uore nozorbondi raikké. 5 Agostor mazé ze októr mazé Mog bagiye Rohingya koumor uore kotol cúru gorér, hé októr mazé Rohingya koumore RSO ye sáhara di Rohingya koum ókkolore beca beci modot ókkol gorí Mongduttún ekkán aiccá loriyóre aiccé. RSO honó Mongduttún fissá aigiyói de noó, ziín Mog bagir bura hórkot dhoilla bodhoilla issur uore RSO ye nozorbondi raikké de híyan zana giyé. Rohingya Solidarity Organization, RSO ye hámaka Mog bagir loi lorai gorí zaibo de yían fura koumore wada diyé. Mog bagiye Rohingya sára honó hálotor mazé decóre hókumot gorí nofaribó, hámaka RSO ye Mog bagir loi mozbut lorai gorí zaibo de híyan fura koumore wada diyé. Kessú kessú social media mazé dhoilla bodhoilla post goráiya ókkole beca beci RSO-r against, RSO Mongduttú fissá aigiyói hoi, RSO ye dhoilla bodhoilla Rohingya koumore zulum goijjé hoiyóre de asé, dhoilla bodhoilla issue ókkol loiyóre de asé, RSO-r against dhoilla bodhoilla post gorár mazé aijjó foijjonto asé. RSO ye honó hálotor mazé post goillé yó Rohingya koum loi añára hámaka Rohingya koumolla bóli jan kurban di Arkanor mazé añárar jan kurbanore hámaka goríyum, en hoiyóre de asé RSO ye statementor mazé boyan diyé. 5 Agostor mazé Rohingya koum ókkolore Mog bagiye genocideor torika loi kotole am goijjé de hínor babute Rohingya koumor lidar ókkol, Rohingya koumor tonzim ókkole social mediar mazé hoóra karwai goijjé de hínor uldha Mog bagiye statement zari goijjé. Ze statementor mazé Mog bagiye hoiyé de, añára Rohingya koum ókkolore target no gorí, añára Rohingya koumore no mari, en hoiyóre de asé uldha statement bair goijjé. Ze statement híyan de asé Western News or máze post goijjé dé híyan dahá giyé gelloi háliya. Statement híyanor máze dhoilla bodhoilla Rohingya tonzim ókkolor uore, Rohingyar lidar ókkolor uore elzam di, bekkún misá hotá, añára Rohingya koum no mari, añára Rohingya koum no mari, añára Rohingya koumore aró basaiyí, en hoiyóre zasé statement híyanor máze misá boyan diyé. Aró uldha Rohingyar activist ókkolor uore elzam di, ín no dó hotá, en hoiyóre zasé Mog bagiye statement or máze hoiyé. Aró hoiyé ki Rohingyar activist asé dé hítara zasé ekzonor ek ek dhoilla hotá, ekzonor ek ek dhoilla hotá social media r máze AI r against share gorá cúru goijjé dé buli hoiyóre zasé Mog bagiye boyan diyé. Aró hoiyé dé ki ziba Rohingyar women leader activist asé Ma Wai Wai Nu, íbaye post goijjé dé Mog bagiye Rohingyar gura fuaindór uore ar hámil ókkolor uore beca beci Mog bagiye target gorí 200 or uore manúic mari félaiyé. Ar híyanor máze Mog bagiye yían no dó hotá, en hoiyóre zasé Ma Wai Wai Nur uore against gorí dhoilla bodhoilla statement or máze boyan diyé. Ar Rone Siling ziba Rohingyar activist, Free Rohingya Coalition or ziba Rone Siling asé, híbaye post goijjé dé Rohingya koumore Mog bagiye target gorí direct drone hámla gorí zasé kotole am gorí mari féladde híyan social media r máze hora karwai goijjé. Mog bagiye Rone Siling or post híyanor máze statement or máze Mog bagiye boyan diyé dé Rone Siling e ziyán hotá hoiyé, iín zasé direct añárar uore, Arakan Army r uore against gorí hoiyé, cúde añárar drone or máze Rohingya moittó hoiyé dé niki, cúde AI r drone or máze Rohingya moijjé dé niki, ar military council or átiyar, bullet, drone or máze yó beca beci Rohingya moijjé, híin zasé Rone Siling e elan no goré hoiyóre zasé, cúde only AI r against elan diyé, en hoiyóre zasé Rohingyar activist ókkolor uore dhoilla bodhoilla against elzam ókkol diyóre statement híyanor máze boyan diyé. Mog bagir gura statement híyan honó hálotor máze, honó októr máze mani luwa no zaibo. Rohingya koum ókkolor uore Mog bagiye hondilla genocide goijjé dé, gura fuain, bura manúic, añtur, leng, hítarar uore beca beci Mog bagiye ódor bara zulum ókkol goijjé dé híyan duniyar máze sórai fori giyói. Agagura dhoilla bodhoilla social media r bodda bodda news channel ókkolor máze agagura viral ói giyói dé híyanolla buli Mog bagiye háribar fot no fai Rohingyar activist ókkolor uore tará dhoilla bodhoilla post gorér, ekzone ek ek dhoilla hotá hoiyóre zasé Mog bagiye elzam diya cúru goijjé. Aró statement híyanor máze boyan diyé dé Rohingya Salvation Army, Rohingya Solidarity Organization, RSO, Arakan Rohingya Army, ARA, e tinnúa group or nam dóiyore elzam di. E tinnúa group innin military council loiyóre zasé active or máze ham goijjíl, tará zasé tará violence goijjé hoi, tarár koumottú tará dhahañti goijjé, public ottú tará sulaiyé dhoilla bodhoilla, tará giya violence en goijjé hoiyóre zasé Rohingyar átiyar dóijje dé tonzim hínor uore Mog bagiye against loi elzam di statement híyanor máze boyan diyé. Ziyar hóbor lekdur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.